Kōn nōbar Irooj en ba amen. Ekwe, ijoko Irooj pād ie, jouj maroñ ke jutak ilo arro itok. Kautiej iien in an Anij eṃṃantata. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijoko ij pād ie. Jabdewōt eo tune in ijoko ij pād ie, jab jeḷā ilo kapijuknen, jabdewōt jikin, Anij ej Anij in ijoko jabdewōt. Ilo arro wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien. Irooj kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōnke kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōnke kōm bar kobatok Irooj ilo jọteen in ñan am pojak in lewōj nōbar eo eṃṃantata ñan eok. Eḷaptata ilo am kōpooj būruōm ñan am pojak in roñjake naan eo aṃ ñan kōm. Lewōj kajjojo family kein raar kobatok, rein rej tune in Irooj, jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en ṃakūt jān lōñ ñan ṃaan. Pād ippaṃ, kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk men otemjej. Kōmij itok bwe kōmin kautiej Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Anij eo ej Anij in men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij. Kōmij kautiej eok im nōbar eok. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk nōbar eṃṃantata ñan Irooj. Hallelujah. Kabbokbok. Ba men otemjej, men ro nōbar Jeova. Ekinej tōbar eok kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej. Lañlōñ, lañlōñ ej būruōj, kōṃṃan bwe in eṃṃan. Juon wōt ippān jesrōn. Juon wōt ippān ejjed ro rej al im leḷọk. Hallelujah. Eñin ej tōpar eok kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej. Lañlōñ eo, lañlōñ ej būruōj, kōṃṃan bwe in eṃṃan. Juon wōt ippān jesrōn. Juon wōt ippān ejjed ro rej al im leḷọk eok. Im kautiej eok Irooj kōn al ko aṃ. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj bar eok. Kautiej Irooj. Kōmij kautiej eok Irooj kōn al ko aṃ. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj bar eok. Ej tōl ḷọk. Ej tōl ḷọk, O Irooj, ej tōl ḷọk, O Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ej tōl ḷọk, O Irooj, ej tōl ḷọk, O Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ej tōl ḷọk. Eñin ej tōpar eok kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im. Anij eo kwōj pād ie. Lañlōñ ej būruōj, kōṃṃan bwe in eṃṃan. Juon wōt ippān ejjed ro rej al im leḷọk eok. Kabbokbok im. Eñin ej tōpar eok kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej eok. Lañlōñ ej būruōj, kōṃṃan bwe in eṃṃan. Juon wōt ippān ejjed ro rej al im leḷọk eok. Kōmij kautiej eok Irooj kōn al ko aṃ. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj bar eok. Kōmij kautiej Irooj. Kōmij kautiej eok Irooj kōn al ko aṃ. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj bar eok. Ej tōl ḷọk. Ej tōl ḷọk, O Irooj, ej tōl ḷọk, O Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ej tōl ḷọk, O Irooj, ej tōl ḷọk, O Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ekwojarjar, A Irooj, ej tōl ḷọk. Hallelujah, kabbokbok. Ejeñjake an wōt, ejeñjake an wōt, ejeñjake an wōt, ejeñjake an wōt. Wōn enaaj bōk ṃool ālik? Ij jab kōnnaan kōn wanōk. Ear lutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Ejeñjake an wōt, ejeñjake an wōt, ejeñjake an wōt, ejeñjake an wōt. Wōn enaaj bōk ṃool ālik? Ij jab kōnnaan kōn wanōk. Ear lutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj. O koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwō jar ri-kaenōṃṃan, ri-jipañ, im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Come on, sis. eo ej ri jilek im ar lọmọọr. Ij kōnono kōn ri ban Irooj, ij tọọr ilo ña. O, ij kōnono kōn ri ban Irooj, ij tọọr ilo ña. Ij kōnono kōn ri ban. Ij kōnono. O, ij kōnono kōn ri ban Irooj, ij tọọr ilo ña. Ij kōnono kōn ri ban Irooj. O, ij kōnono kōn ri ban Irooj, ij tọọr ilo ña. Ij kōnono kōn ri ban Irooj. O, ij kōnono kōn ri ban Irooj, ij tọọr ilo ña. Ṃool ri ban ij tọọr. Tọọr ḷọk ilo ña. Ṃool ri ban ij tọọr. Kōmerameiañ ñan ankilaan. O, ri ban in Anij ij tọọr ilo ña. Ri ban in Anij ij tọọr ilo ña. Tọọr ri ban, tọọr ri ban, tọọr ri ban, tọọr ḷọk jān throne eo aṃ. Ṃool ri ban ij tọọr. Tọọr ḷọk ilo ña. Ṃool ri ban ij tọọr. Kōmerameiañ ñan ankilaan. Ri ban in Anij ij tọọr ilo ña. Ri ban in Anij ij tọọr ilo, tọọr ri ban. Tọọr ri ban, tọọr ri ban, tọọr ḷọk jān throne eo aṃ. Ṃool ri ban ij tọọr. Tọọr ḷọk ilo ña. Aet, jen lōñ ṃaan. O, aet, ri ban ij tọọr. Ankilaan. Nōbar e. O, ri ban in Anij ij tọọr ilo ña. Ri ban in Anij. Ri ban in Anij ij tọọr ilo ña. Tọọr ri ban, tọọr ri ban, tọọr ḷọk. Bar juon ippān doon. Hallelujah. Lelōñḷọk ainikien nōbar. Aet, ri ban tọọr jān ña. Kilaan, ri ban in tọọr. Ri ban in Anij ij tọọr ilo ña. Ri ban in Anij ij tọọr ilo ña. Tọọr ri ban, tọọr ri ban, tọọr ḷọk jān throne eo aṃ. Ij eñjake ilo, come on, lelōñḷọk ainikien nōbar. Ij eñjake ilo aō ejukur eō, ej kobrak eō. Ie, bar juon ippān doon ilo arro juon wōt im leḷọk ñan e. Ij eñjake ilo aō, ij eñjake ilo aō ejukur eō, ej kobrak eō. Ie, ij eñjake. Eñjake ilo aō. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Ilo aō. Leḷọk nōbar eo eṃṃantata ñan Jisōs. Ij eñjake. Ij eñjake ilo aō. Ij eñjake ilo aō. Ej ukōt eō, ej kobrak eō iien otemjej ña Irooj. Ij ṃōjṇọ iṃaan mejaṃ. Ijo kwōj pād ie leḷọk nōbar. Ij bukwelōlō, ij lo aō kajoor. Ilo būruō, ilo būruō, ij kūr ñan eok. Irooj, kōmij aikuj eok. Irooj. Bar juon ippān doon. Ña Irooj, ij ṃōjṇọ iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlō ilo aō kajoor. Ilo būruō. Ilo būruō. Hallelujah. O Jisōs. Ij aikuj eok Irooj. Leḷọk nōbar ñan e. Ippān doon im ña ij lewōj. Ij lewōj. Ña ij lewōj. Ña ij lewōj aolep men. Bar juon ippān doon, ña ij lewōj. Wūjlepḷọk eok āinwōt juon men in joortak. Ña ij lewōj. Ña ij lewōj. Ña ij lewōj aolep men. Ña ij lewōj. Ña ij lewōj. Ña ij lewōj aolep men. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt kwōj aikuj jar. Bōlen elōñ nañinmej ko ilo ānbwinnerro. Bōlen elōñ eṇ kwōkōṇaan rebōd jāne. Family ko arro. Ak bōlen elōñ men eo kwōj go through. Ij jab jeḷā ke Anij in arro ej juon Anij eo me eḷap. Ejjeḷọk men epen ñan e. Wōnṃaantak bōk aṃ peran. Epād rikaki rein ñan aer tōmak ippaṃ im likūt peier ioom im jar kōn aolepen aikuj eṇ. Wōnṃaantak, bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Hallelujah. Juon in iien eṃṃan. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh. Bar juon ippān doon. Bar juon ippān doon. ijo jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen family kein ad im rej pād ilo aer nañinmej. Kotak er ro rej pād ilo kapijuknen ko, kajjitōk ippān rikaki Tinote im tōl kōj ilo ad kotak. Barāinwōt rein rej pād ilo aer būroṃōj, jar kōn aenōṃṃan. Nōbar. Hallelujah. Jouj jar ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn men otemjej Anij, kwōj Anij in kake, kwōj Anij in jeraaṃṃan. Irooj, ij jar im lewōj armej rein im raar wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier. Irooj Jema ilañ, kwōj Anij in kemour. Ña ij jar im claim e depdep ko 39 kōn kemour eo aṃ. Ij jar im lewōj aolepen family kein am rej pād ilo nañinmej Irooj. Ij lewōj rein im raar kobatok ilo jọteen in rainin jān dik ñan rūtto im ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier. Irooj Jema ilañ, claim e depdep ko 39 kōn kemour eo aṃ. Irooj, ña ij jar im lewōj rein im rej pād ilo hospital kein kajjojo, rej babu ioon bed, ro rej luj ilo kapijuknen Anij. Ij jar kōn kain im kemour eo aṃ ioer Irooj. Irooj, ilo raelepen ilo jọteen in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon armej rein im rej aikuj kemour. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn doon jibwe pein armej eṇ ej pād iturūṃ. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Nebañ emaroñ itok im tōl kōj. Kajjitōk ippān ta ṇe ej kōṇaan bwe kwōn jar kake. Jouj jenaaj errā ippān doon ilo jọteen in ilo ad jar kōn doon. Nōbar. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj am Anij ilo jọteen in rainin. Koṃṃool bwe kōm bar pād iṃaan mejaṃ alen kein karuo ñan am itok im wūjtake eok im kaiboojoj eok. Jọteen in rainin ña ij lewōj jān lik ñan ṃaan aolep rein ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ kōn men in aikuj eo epād ilo būruon. Kōmij jab jaje, kōmij jab jeḷā kōn aikuj ko an, ak Irooj Jisōs kwe wōt kwōjeḷā jān ettoḷọk. Ij lewōj aolep aikuj kein an baaṃle kein, Irooj Jisōs, im raar deḷọñtok kaki. Bwe ñe elōñ eṇ ej struggle, ñe elōñ eṇ ej struggle ilo finance, ilo kapijuknen, ilo jabdewōt wāween ko me būrueir ej dim kaki, Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan ilo jọteen in. Irooj Anij, bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm ijo ijin kōmij pād ie ilo jọteen in. Pād ippān rikaki Irooj, jinem im jemem barāinwōt ijo rej pād ie Irooj Jisōs. Kōjeraaṃṃan er barāinwōt. Āindein ij jar, koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Hey, āinwōt ejiṃwe, jouj jenaaj kotak community in adwōj ilo Rogers, jar kōn family kein me ear affect e ta eo ear bōk jikin ilo wiik eo kiiō. Kajjitōk ippān minister in jemādeañ bwe en tōl aolepen baaṃle kein ilo Rogers. Nōbar. Etaṃ Jisōs, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj am Anij, ij jar im ij lewōj family kein kajjojo ilo Rogers, ilo Arkansas, Irooj. Ta in im ear waḷọk im ear bōk jikin, Irooj. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe Irooj ro rej aikuj jikin jokwe, kōṃṃan bwe enaaj peḷḷọk ñan er. Finance, Irooj, enaaj itok ioon kajjojo family kein ñan kake ilo jabdewōt wāween. Men in aikuj, Irooj Jisōs. Ro raar affected im jorrāān, Irooj, jān ta eo ear bōk jikin, Irooj, ij jar kwōnaaj kōṃṃan bwe en rọọl aolep men otemjej, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe aolep men ren rọọl ñan normal, Irooj. O, ij jar kōn kake eo aṃ, tōl eo aṃ, kōjparok eo aṃ ioon kajjojo, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe Irooj enaaj peḷḷọk kōjām ilo community in. Kōṃṃan bwe government, Irooj, enaaj lo men in aikuj in ioon family kein kajjojo. Ij jar im ij kajjitōk im ij kūr ilo etan Jisōs ekajoor im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Jouj im maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Nōbar. jen ba amen. Ekwe ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan neighbor ṇe, ba lale kwe ia. Kwō lukkuun jeraaṃṃan. Amen. Kwō maroñ jouj im jijet. Hallelujah. Ekwe, ewōr ke juon ej kab kobatok ilo jota in, jemaroñ ke lo kōn pein, kwōj kab, āinwōt ḷak bwe ej reto retak. Ja kōjeañ wōt in, kaṃṃoolol Irooj, amen. Hallelujah. Ṃoolol aolep kōn kijeje tok ami. Jouj jemaroñ ke leḷọk karuwainene ñan kōj wōj jiṃor. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ekwe, ilo etan rikaki ro ad, meñe rejako ijin, jekōṇaan kile er. Ilo etan Baibōḷ ba kile ro rej dien kile er. Ilo etan founder in ad, Doctor Marako, Pastor Colin, kobaḷọk ippān president eo ad, Pastor Chad im Pastor Shannon, kobatok ippān rikaki rein jined im jemed. Amen. Im rej oversee aolepen jerbal kein an ri Ṃajeḷ. Kobaḷọk ippān Pastor Yoji, Minister Tata, im rikaki rein jān Northwest, kōṇaan kaṃṃoolol aolep kōn ami kijeje tok ñan iien kein. Ekwe, ewōr announcement eo, ikōṇaan bwe jen leḷọk ñan media bar. Ta ko rej kōṃṃan ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ bar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ilo June 16 raan kwōj ruwainene in kobatok ñan Father's Day service ilo 12 awa jimattan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan 10, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Hallelujah. Ewōr jete epojak in leḷọk ak ekkat en ba amen. Ekwe, Anij bar itok bwe en bar kain ṇe kaketak kōjeañ jān naan kein an Anij ilo ekkat ine. Ilo arro kōpooj wōt būruorro ñan ej riiti tok ñan kōjeañ ilo Gospel Matu, 13 jebta, 8 im 9 eoon. Ilo Gospel Matu, 13 jebta, 8 kab 9 eoon. Ej ba, ak jet ine raar wōtlọk ioon bwidej eṃṃan, aolep ren ba bwidej eṃṃan. Im kalle, jet raar kalle, elle kōn 100, bar jet kōn 60, im bar jet kōn 30. Im Jisōs ear ba, ro ewōr lọjilñier ren roñjake. Amen. Ej ba ro ewōr lọjilñier ren roñjake. Im bwebwenato in ke ej kōn ri jeer eo. Im aolep iien Jisōs ej kōjerbal parable. Aikuj kōjerbal parable ilo tōre kein kōnke en maroñ in tōpar būruon armej rein ilo tōre kein. Im ebooḷ kain parable, kwōnaaj lale wāween an kar Jisōs kōjerbal parable, bwijin kain men ej illustrate kake. Im ejjab illustrate wōt kōn juon ri kallib, ak eḷap an kōṃṃan bwe kōjro en meḷeḷe wāween an jerbal eo an eddekḷọk im maroñ in tōpar ijoko kajjojo kōjro jab tōpari. Ak ine eo kōjro ej katake emaroñ in tōpar. Jouj maroñ ke jutak ippān doon ilo arro kajjuḷọk peid ñan community in ak project kein rej bōk jikier ilo arro juon wōt im jar kōn kotak aolepen men in aikuj kein. Hallelujah. Im jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan family kein ilo am katōk ine kein. Koṃṃool kōn ke kwōj tōraje jet ro me rej kōṇaan ekkat im tōmak kōn ta ko rej itok reṃṃan ilo am katōk ine kein ilo bwidej eṃṃan. Kwōj juon bwidej eṃṃan Irooj ilo am likūt am kōjatdikdik ilo kwe. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto aolep family kein, vision in, aolepen community in kōmij jar kake kōn rein nukum im ṃōttam rej jañin jeḷā kōn eok. Kwōj lo aikuj kein an kajjojo family. Im barāinwōt ṃōn jar kein an Kings Irooj. Rein rej lewōj ilo online. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Irooj ej leḷọk. Hallelujah, hallelujah. Aet, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ilo arro kōpooj wōt būruōrro ñan arro bar leḷọk ilo jọteen in rainin. Kōṇaan bar kakeememej kōj ak riiti tok naan kein an Anij ko rej letok mour ñan kōjro ilo bok in Bōnbōn, 18 jebta im 21. Juon wōt eoon ṇe inaaj riiti tok ñan kōj ilo arro kōpooj wōt būruōrro. 21 eoon ej ba, Irooj ear ba, ri Israel ro rej ajitok ñan eō juon ṃōttan joñoul in ṃweiuk ko aer, jonikkan ko aer, kab men in mour ko aer. Aolep men kein ij leḷọk ñan ri Livai ro, wōṇāān aer jerbal im kōjparok eṃnuknuk eo. Amen. Eñin ijo, ejako pris rein, ejako ri Livai rein. Ak ewōr jet ro rej represent e jerbal in an Anij im Anij ear kāālōt er. Eñin ijo rej bōk aer mour jāne ej likin lokatok. Ilo bok in Malakai ej ba, bōktok juon ṃōttan joñoul bwe en wōr ṃōñā ijo. Amen. Eṃōj eḷak lōñ wōr ṃōñā ijo, kōnke kōjeraaṃṃan eo ej wanlaḷtak ioon ro karejeran Anij, im barāinwōt ej wanlaḷḷọk ñan ippān armej ro. Wāween dein an ri Israel ro kar kōṃṃan. Rej bōktok jeraaṃṃan ko rej bōktok, rej bōktok juon ṃōttan joñoul in jikin kallib ko aer, men in mour ko aer. Rej pukot kawian me emetak tata, meḷeḷein kawian me elukkuun eṃṃan an mour. Bōktok im ḷak ṃōj leḷọk ñan pris rein, ebajjeet kōnke en eṃṃan aer katok kake ñan Anij. Im Anij ej, joñan Anij ej āt bwiin māluun aer kōṃṃan men in katok. Baj ḷōmṇak ṃōk, ñe kōrā ej ukōt tok ñan rainin, ilo arro pokake Anij, jeraaṃṃan ko Anij ej letok ñan kōjro ilo arro kōjenolọk ijo an ṃoktata. Aolep ren ba ṃoktata. Ej āinwōt juon men eo kōjro ej tile. Im Anij ej ba, ña ij āt bwiin an armej in Kings pokake. Ekwe ña ij bar kōpeḷḷọk kōjām ijo, ña ij bar kōpeḷḷọk kōjām ijo. Ke unin adeañ jeraaṃṃan Anij in ad emour. Amen. Amen. Meñe kōjro ej itok jān aelōñ ko me kwō jab lolo map. Ak Anij in arro jab kalijekḷọk. Ñe emaroñ in kōjeraaṃṃan armej rein ilo Baibōḷ ṃokta, wōn kōjro bwe en jab kōjeraaṃṃan? Enaaj kōjeraaṃṃan kōjro. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab, kōjro ej aikuj in pokake. Amen. Kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Kaṃṃoolol aolep family. Ak jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōj ilo jota in. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Koṃṃool kōn ke kōmij lo jeraaṃṃan kein, kōm ar jab illoi. Ak kwe in kwaar plan e men otemjej bwe kōmin likūt kapijuknen ko am ilo aelōñ ko am im itok im lo jeraaṃṃan kein. Ij jar Irooj Anij bwe kwōn kōpeḷḷọk wūntōn lañ āinwōt aṃ kalliṃur bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm ro rej pokake eok. Lewōj aolepen rein raar lewōj ilo jota in, ro rej jab maroñ, Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām. Ro rej aikuj jikin jerbal, ro rej aikuj raise ilo jikin jerbal. Irooj, kwōj Anij eo ejjab kalijekḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kein aṃ ñan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, aolep family kein ilo Kings. Rūkaki ro aṃ, kōjeraaṃṃan. Ṃool kōn leadership in aṃ. Kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Amen. Jouj jenaaj leḷọk. Bar juon ippān doon, jān lik ñan ṃaan ñe kwōjeḷā al in. Leḷọk nōbar eo eṃṃan tata ñan Jisōs. Jān būruōṃ. Kwe kwōmaroñ. Bar juon ippān doon, jouj maroñ ke jutak ippān doon. Ṃokta jān ad roñjake naan eo an Anij, kōpeḷḷọk būruōṃ ilo arro nōbar. Bar juon ippān doon, kwe wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Ekwe iban bar bōk juon iien aetok. Ak inaaj kōtḷọk ñan rūkaki in jemed ilo aerro kar itok im encourage kōjeañ, kaketak kōjeañ ke jibboñ. Wow, juon message eo me lukkuun kajoor. Kwaar jab pād ke jibboñ. Wow. Ikōṇaan ba ke elukkuun ba Anij kōjerbal rūkaki rein im ña iban bar bōk juon iien aetok, inaaj leḷọk ñan e ilo ad kaṃṃoolol rūkaki ro ad kile er kōn tōl in eṃṃan. Eban kar erro. Jouj ban kar pād ilo juon leadership eo eṃṃan. Founder eo an eklejia in, kobaḷọk ippān pastor rein jined im jemed, Pastor Tajene, Pastor Pete. Im jouj emaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Minister Lunej, karijeran ilo aerro kar itok. Hallelujah. Hallelujah. Eṃṃan ñe kōjeañ ban nōbar Anij ilo jọteen in rainin. Ilo iien ṇe jet aikuj ilo. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ñe kwōjeḷā an in lelōñḷọk ainikieṃ ilo arro kautiej e. Aikuj aṃ kōn lukkuun in ṃool. Lukkuun in ṃool. Lukwōj aṃ kōn Bar juon jen lōñ ñan ṃaan ilo iien ṇe. Jesus, come on. Aikuj ilo Ilo iien ṇe jet aikuj aṃ kōn lukkuun in ṃool. Lukkuun ṃool. Lukkuun in ṃool. Lukwōj aṃ kōn. Lukwōj aṃ kōn. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ñe kwōjeḷā an in. Come on, let it go. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kaetok kwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ Jisōs. Aet, ekwōjarjar etaṃ. O kōmij nōbar eok. Hallelujah. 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 Come on, armej ro an Anij, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Jino aṃ kōnono ñan e. O raka man te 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 ko je ra la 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 la. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Ele le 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 ma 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 raka te le le ko je ra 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 ra. Jetōb Kwōjarjar, ij aikuj eok, kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok bwe kwōn ṃakūt ilo jọteen in rainin. O hallelujah. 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 Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Ña ij jab jeḷā ewōr jete ej eñjake eṃṃakūt an Jetōb ilo jọteen in rainin. Ej pād ijin. Ej pād ijin ilo jọteen in rainin. Kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e. Al ñan e juon alekāāl. Al ñan e juon alekāāl ilo aṃ kōnono ñan e. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, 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 koṃṃool. Ele le le le. Raka man te ko je ra ra ma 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 ma. Te te ko te re man te ko je ra ba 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 ba. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Come on, armej ro an Anij. Leḷọk jidik iien ñan e ilo jọteen in. Jab ṃōkaj, kōtḷọk jidik iien. Kōtḷọk jidik iien. O Jesus. Nōbar etaṃ Jesus. Nōbar etaṃ Jesus. O Jesus. Nōbar etaṃ Jesus. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Nōbar etaṃ Jesus. Jesus, koṃṃool. Come on, al ijo kwōj pād ie ilo aṃ kūtwe etan Anij eo ej Kiiñ im ej Irooj. Nōbar etaṃ Jesus. Nōbar etaṃ Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Come on, jen liñkōn ṃaan leḷọk bwijin kabbokbok ilo arro kautiej Anij ilo jọteen in rainin. Koṃ maroñ jijet. Im inaaj bar kajjitōk bwe kōjwōj naaj bar jutak ippān doon ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Jouj maroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan team in worship in. Tikōn koṃṃool im aolepen rein im rej bōk kuṇaer ijin ṃaan. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Kōn ṃokta jān aō naaj bōktok naan eo ñan kōj ilo jọteen in, ña ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kile ro rej kile er im kautiej er ilo jọteen in rainin. Ekein kōṃro ar kōjeraappān im ej ba, wōnṃaanḷọk wōt im kile kōj aolep ilo jọteen in rainin. Amen. Hallelujah. Im jọteen in ikōṇaan ṃoktata bōk iien in im kile rikaki ro jined im jemed reḷḷap ilo eklejia in, founder in ej founder ñan eklejia kein, Doctor James Marocco kab Pastor Colin. Eḷap aō lukkuun kile erro im kaṃṃoolol erro. Kōnke ñe jenaaj kalimjek wāween erro, eoktakḷọk jān wāween eo me kōj ri-Ṃajeḷ jej mour ekkar ñan ṃanit ko ad. Ak ear kāālōt bwe kōj ri-Ṃajeḷ jen maroñ in ṃōttan ilo ministry in. Im kōn aet eo an rikaki rein jined im jemed, eḷap aō lukkuun honor erro im kaṃṃoolol erro. Pastor Dodson im Pastor Pete. Bwe ñe ear jab aet eo aerro, ij tōmak iban kar jutak ijin ṃaan. Ij tōmak kwōban kar jijet ijeṇe kwōj jijet ie. Ak kōn juon būruon kijenmej kōn armej in Ṃajeḷ, ekōṃṃan bwe jen maroñ in jijet im pād ilowaan ṃwiin im koba ippān doon āinwōt juon family. Im eḷap aō lukkuun honor erro im kaṃṃoolol erro. Kaṃṃoolol rikaki ro ijin, pastor ro jined im jemed rej lale Springdale, Pastor Yoji kab Minister Tata kab family in aerro. Kile rikaki in juon, jemed eo ijin epād ippād, minister in jemed jān Rogers, Minister Ranny kab Minister Halmi. Im minister im chairman eo jemed eo jān ijin, Minister Jefferson kab kōrā in rikaki Joy. Ña ij barāinwōt lo rikaki in jemed jān Bayville. Amen. Rikaki Tino kab karejeran im rikaki rein jet ṃōtta. Im repojak in diwōjḷọk im kalōk vision in 500. Rikaki Jien im rikaki Rino im karejeran, Jien im karejeran, rikaki Rontio. Amen. Kōj aolep ilo jọteen in rainin. Tikōn kab kōrā in tikōn, tikōn ej ro karejeran im kōj family kein kajjojo jej ar kobatok ilo jọteen in rainin. Eḷap aṃro lukkuun kaṃṃoolol family kein ijin, eḷaptata leadership in kōnke jān raan eo inne jota kōṃro ar itatok, kōṃro ar jab lo kwōle kab maro. Jikin jokwe ñan kōṃro ear lukkuun bwe ñan kōṃro kab ajri rein nejimro raar kobatok ippamro. Amen. Im ikōṇaan kōjenolọk kile in ilo etaṃro karejera ilowaan jijet ijin im kobaḷọk ippān leddik rein ro raar kobatok ippamro im lewōj am naan in kaṃṃoolol aolep ilo juon tōl eo me jej lo ke eklejia kein ad remaroñ in jet eklejia in kea kab kile. Ekwe āliktata ilo etan family ko jān Enid, aolepen ro ṃōttami jān Enid, Oklahoma. Ekwe ikōṇaan bōktok naan in iọkwe iọkwe in kab kōjeraaṃṃan in ñan kōj aolep ilo jọteen in rainin. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ilo ad kile kōj aolep ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Kaṃṃoolol Jisōs. Ekwe ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ ippāmtok, ñe kwōmaroñ jouj im jutak bar juon alen ilo arro kautiej naan kein an Anij. Nōbar etaṃ Jisōs. Jouj im ālikḷọk ippa ñan Gospel ṇe an Luk, 24 jebta. Gospel Luk 24 jebta kab 29 eoon. Ijo kōjro naaj kōnono ie ṇe ilo jọteen in rainin. Im ñe eṃōj aṃ lo Luk 24:49, kwōn ba amen. Ekwe, ñe eṃōj aṃ lo, jen wōnṃaanḷọk wōt im riit. Jen riit kiiō. Ña make inaaj jilkinwōj iomi men eo Jema ear kalliṃur kake. Bōtaab koṃij aikuj kōttar ilo jikin kweilọk in, ṃae iien kajoor jān lañ enaaj wanlaḷtak iomi. Kajjuḷọk peiṃ, jouj jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok, Anij ḷapḷap Jememej ilañ, ilo jọteen in rainin. Kōmij itok ñan am katak jān naan kein aṃ. Kōnnaanōk kōm, katakin kōm Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj eō. Ña ij jar kōn kajoor, ij jar kōn peran. Laḷ eo Irooj, jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, revelation ej kajjitōk bwe kwōnaaj letok. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar en ejjeḷọk ña ilo naan in. Jabdewōt naan enaaj wōtlọk jān lọñiō. Ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwe eo kwōnaaj tōl kōm im katakin kōm ilo jọteen in rainin. Kapit armej rein im kapit eō. Kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan eō. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Koṃ maroñ jijet. Hallelujah. Iuṃwin title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in rainin ej ba, peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Bwe jen maroñ rōḷọk jān kōṃakoko ko an laḷ in, jej aikuj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Bwe jen obrak ak jen oktak jān kōṃakoko ko an laḷ in, jej aikuj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar eo ej ad ri jipañ. Nōṃba 1. Nōṃba 2, ej ad ri kaenōṃṃan. Nōṃba 3, ej ad counselor. Im 4 im āliktata, ej ad ri tōl. Amen. Ij ba Jetōb Kwōjarjar ej ad ri jipañ. Ej ad ri kaenōṃṃan. Ej ad counselor im ej ad ri tōl. Gospel John 14, 25, 26. Kwōnaaj lale, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im ettōr ilo jọteen in rainin, ej ba, eṃōj aō jiroñ koṃ men kein ke ij pād ippemi. Wōn in ej kōnono ijin? Jisōs in ej kōnono through ri kaḷoor rein. 26 eoon ej ba, ri jipañ eo ej Jetōb Kwōjarjar, eo Jema enaaj jilkintok ilo eta. Ilo etan wōn? Etan Jisōs. Amen. Ej ba enaaj katakin koṃ otemjej im kakememej koṃ kōn aolepen men ko iar jiroñ koṃ kaki. Kiiō ej itok juon kajjitōk ilo jọteen in rainin. Ta in peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar? Jen lale kōmeḷeḷe kein. Ej ba kalliṃur eo an Anij Jemed. Ejja gospel ṇe wōt, im eoon kaṇe kōjro ar riiti. Mekarta im kōjro ar riiti, inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im riiti ñan kōjro ilo jọteen in rainin, ej ba, ña make inaaj jilkinwōj men eo Jema ear kalliṃur kake. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Koṃij aikuj in kōttar ilo jikin kweilọk in, ṃae iien kajoor jān lañ enaaj wōtlọktok iomi. Ta in kōttar ñan kōjro ilo jọteen in rainin? Ñe Anij ej ba jen kōttar, innām jen kijenmej. Ñe jaar kapit ñan rikaki, im ñe jaar kapit ñan kōrā in rikaki, tikōn im kōrā in tikōn, im eṃōj ad erom juon ri Kristian, jej aikuj in kijenmej bwe ewōr juon ri jipañ enaaj itok im jipañ kōjro āinwōt an kar Jisōs ba, ña ij ilọk bwe in jilkintok ri jipañ eo ri pinej jān ko aō, ej Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ro jeiū im jatū, eñin ej men eo Luk ej kwaḷọk bwe Jisōs make ear ba, ij jiroñ koṃ bwe koṃwin kōttar. Bwe eḷaññe koṃ naaj kōttar im kijenmej, aiboojoj an Anij enaaj itok ioon kajjojo. Jisōs make ear ba naan in ñan ri kaḷoor ro. Im barāinwōt ej kōnono ñan kōjro ilo jọteen in rainin. Bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, bwe jen mour wānōk iṃaan mejān Anij kōn Jetōb Kwōjarjar, jej aikuj in kijenmej im kōttar. Ṃae iien enaaj itok ioom im ioom ilo jọteen in rainin. Amen. Hallelujah. Ejja gospel ṇe an Luk wōt. Kwōnaaj lale 11 im 13, 11 jebta kab 13 eoon. Ej ba, meñe koṃ ri nana, ak koṃ jeḷā leḷọk men ko reṃṃan ñan ro nejimi. Innām enaaj kanooj in ḷapḷọk an Jema ilañ lutōk Jetōb Kwōjarjar ñan ro rej kajjitōk ippān. Eḷapḷọk an Jema ilañ naaj letok eḷaññe jenaaj kajjitōk ippān ta eo jej aikuji ilo mour. Etke jej itok ilo iien prayer meeting kein? Etke jej itok ilo iien service kein? Amen. Kōnke ewōr juon aikuj ilo būruōrro. Ewōr juon aikuj ilo mour arro bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Amen. Hallelujah. Iuṃwin leta B, nōṃba 1. Ej ba kajoor ñan kwaḷọk kake ak witness. Jerbal 1:8. Kōjro naaj ettōr wōt ilo jọteen in im jouj im je eoon kein ña ij kwaḷọk ñan kōjro ilo jọteen in rainin. Jerbal 1:8 ej ba, ak koṃ naaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo ej itok ioomi, im koṃ naaj ri kwaḷọk ñan ña ilo Jerusalem, im ilo aolepen Judia im Samaria, im ñan ijoko rettoḷọk tata i laḷ. Eḷaññe kajoor in an Jetōb Kwōjarjar enaaj itok, Iuṃ im eō ejjeḷọk mijak in kwaḷọk kōn gospel. Ejjeḷọk idediki, ejjeḷọk kōṃōtālik, ak ewōr juon kajoor ilo kwe, kwe kab ilo ña. Amen. Ej ba eḷaññe enaaj itok Jetōb Kwōjarjar im lutōk ioorro, jenaaj maroñ in diwōjḷọk ñan kwaḷọk ñan ro jeirro im jatūrro ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ro ilo Arkansas, ro ilo Oklahoma, ro ilo Ṃajeḷ, ro rej jeplōklōk ilo ipeḷaak ko, ipeḷaakid. Im rej jebwābwe ilo mour. Amen. Iuṃwin leta B nōṃba 2. Kajoor ñan juṃae jerọwiwi im tepiḷ eo. Ñan kōrọọlḷọk kōj jān pein ri kōjdat eo, jej aikuj in kakajoor kōj. Amen. Bwe jen jerbal ñan wōn ej Anij eo ej Kiiñ im ej Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkun. Ilo kwōjarjar im wānōk iṃaan mejān ilo aolepen raan in ad mour. Amen. Kajoor eo ilo ña eḷapḷọk jān kajoor eo ilo laḷ. Kajoor eo ilo kwe eḷapḷọk jān kajoor eo ilo laḷ in. Amen. Hallelujah. Nōṃba 3 iuṃwin leta B, ej ba bwe kōj ñan Anij im jān aolepen kōṇaan ko an ñan kōj. Rom 14 jebta 17, kwōnaaj lale, inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Ej ba bwe aelōñ in Anij ejjab kōn ṃōñā im idaak, ak kōn wānōk im aenōṃṃan im ṃōṇōṇō kōn Jetōb Kwōjarjar eo ej letok. Aelōñ in Anij ejjab kōn ṃōñā im dān wōt, ak ej kōn wānōk, aenōṃṃan im ṃōṇōṇō. Ewōr jete ekōṇaan ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin? Ewōr jete ekōṇaan bwe marriage eo an en ṃōṇōṇō? Ewōr jete ekōṇaan bwe family eo an en ṃōṇōṇō? Amen. Jej aikuj in mour wānōk iṃaan mejān ad Irooj Jisōs Kraist. Amen. Leta C, lo ko kōn kijeek. Jerbal 2:3 ñan 4 ej ba, innām raar lo juon men āinwōt lo ko reurur, rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kamaroñ. Imagine ñe enaaj itok Jetōb eo an Anij im kamaroñ kōjro. Wōn juon enaaj itok im ubaakḷọk kōjro jān ta eo me eṃōj an Anij letok ñan kōjro? Ejjeḷọk enaaj itok kōnke ewōr juon kajoor ilo kōjro. Amen. Ewōr juon kajoor ilo kōjro. Ta eo ear waḷọk ñan 120 eo, ej jibboñ wōt, 9 awa jibboñ, raar ḷōmṇak armej rein rekadek, ejjab, raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ilo tōre in ej kilōk wōt ṃōn wia. Ak armej rein raar jino aer kōnono kōn kōnono ko me armej rej jab meḷeḷe kaki. Ej communication eo ikōtaad im ej ikōtaan Anij. Amen. Hallelujah. Iuṃwin leta G, ej ba ta in kōnono kōn lo ko. 1 Korint 14:2 ñan 4, kwōnaaj lale, inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, eo ej kōnono kōn lo ko, ejjab kōnono ñan armej, ak ñan Anij. Kōnke ejjeḷọk eṇ ej meḷeḷe kake. Ej kōnono kōn men ko rettino, im kōn kajoor an Jetōb. Ak eo ej kwaḷọk naan in Anij, ej kōnono ñan armej ilo naan ko rej jipañ er, nōṃba 1, kaperan er, im kaenōṃṃan er. Eo ej kōnono kōn lo ko, ej jipañ wōt e make, ak eo ej kwaḷọk naan in Anij, ej jipañ aolep ri Kristian. Amen. Eñin ej men eo ri kōjdat eo eban jeḷā eḷaññe kōjro naaj through communication ilo kajin lo ko im kōnono ñan Anij. Amen. Ebajeet? Kōnke ejjeḷọk juon emeḷeḷe. Kwe kab Anij, ña kab Anij emeḷeḷe kōn ta eo kōjro ej kajjitōk ippān. Amen. Ak ej ba eḷaññe jenaaj kōnono naan ko an armej, innām armej renaaj meḷeḷe. Amen. Ewōr jete ekōṇaan obrak kōn Jetōb Kwōjarjar? Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Leta B ej ba kalōk eok make. Kalōk eok make. Jud 1 jebta kab 20 eoon ej ba, koṃ ro jera, koṃwin kalōk koṃ make kōn tōmak eo ami, eo eṃōj an Jetōb Kwōjarjar, ak eo ekanooj, joḷọk bōd, ej ba, ak koṃ ro jera, koṃwin kalōk koṃ make kōn tōmak eo ekanooj in, ak kōn tōmak eo Jetōb Kwōjarjar ear letok iood. Amen. Wōn rein im Jude ej kōnono ñan er? Ej kōnono ñan kwe ro jei im jatū ilo jọteen in rainin. Ej kōnono ñan kōjro. Ej kwaḷọk ñan kōjro juon iaḷ in mour, juon iaḷ in jipañ, juon iaḷ in aenōṃṃan, im juon iaḷ in ṃōṇōṇō. 21 eoon ej continue ej ba, im pād wōt ilo iọkwe eo an Anij ilo ami kōttar ad Irooj Jisōs Kraist, bwe kōn tōmak kōn tūriaṃo eo an enaaj lewōj mour indeeo. Amen. Leta C ej ba kakōḷḷe im men in kaṃṃoolol ko. Jerbal 14, ak 44, 46. Kwōnaaj bar lale ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti tok ñan kōjro ilo jọteen in rainin. Ej ba, ke Piter ear kōnono wōt, Jetōb Kwōjarjar ear wanlaḷtak ioon ro otemjej raar roñjake ennaan eo. 45 ej ba, ri-Ju ro im ri tōmak ro raar itok ippān Piter jān Joppa raar kanooj in bwilōñ kōn an Anij kar kōṃṃan an men in leḷọk kōn Jetōb Kwōjarjar ñan ri aelōñ ko barāinwōt. 46 ej ba, raar roñjake aer kōnnaan ilo jet lo ko im barāinwōt aer wūjtak Anij. Ewōr juon men in kabwilōñlōñ ijin ej pād ijin, ebajeet? Kōnke kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar ear pād ippān Piter. Im emaroñ in kōṃṃan men in bwilōñ ilo naan through kajoor eo an Jetōb. Ak keememej ke ṃokta jān an kar Jisōs ilọk, ear ba ij ilọk bwe in jilkintok juon ri pinej jenkwa eo ej Jetōb Kwōjarjar. Ke ej ilọk ear ba ij ilọk im men in bwilōñ ko iar kōṃṃani, enaaj ḷapḷọk ami kōṃṃani men in bwilōñ kein. Im rainin ej bōk jikin rainin. Amen. Kwōj lo elōñ ro rej kwaḷọk, elōñ ro rej kemour, jar wōt im mour, jar wōt im elōñ men in bwilōñ ej waḷọk rainin. Amen. Hallelujah. Ewōr juon maroñ, ewōr juon kajoor, ewōr juon authority eo ej pād ilo kwe im ej pād ilo ña kōn jerbal in an Anij. Amen. Nōṃba 3, iuṃwin nōṃba 3, leta A, ej ba bōk men in letok in. Joel 2 jebta, 28, 29 ej ba, tokālik inaaj lutōk aō Jetōb ioon armej otemjej. Ḷaddik im leddik, ro nejimi renaaj kwaḷọk naan ko aō. Ḷaḷḷap ro ami renaaj ettōṇak, im likao ro ami renaaj ellolo vision ko. Ilo iien eo inaaj lutōk aō Jetōb aet ioon eṃṃaan ro ami im ro karijeraer ak kōrā ro karijeraer. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō rainin bwe emaroñ in juon ri kwaḷọk kōn naan ko an Anij? Amen. Jaar pād ilo lokjak, jaar pād ilo mālukot an nana, jaar jab jeḷā eañ im rak, turilik im tureak. Ak rainin ewōr juon anjọ ilo kōjro. Ebajeet? Kōnke eṃōj an Anij letok Jetōb Kwōjarjar ioorro im kōmaroñ kōjro bwe kōjro en maroñ kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Hallelujah. Jej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in kar kile ṃanit in ad, kile irooj ro ad im kōṃṃan bwe ren kōpeḷḷọk kajam in Ṃajeḷ bwe gospel en maroñ in deḷọñtok im ḷeoretok aelōñ ko ad. Amen. Meñe ta jaar armej in tariṇaek doon, jaar armej in juṃae im juunṃae, ak rainin jej armej in kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Eitan aolep armej in Ṃajeḷ Island rej armej in ri Kristian. Amen. Iuṃwin nōṃba 3, leta B, ej ba ro rej tōmak ilo e renaaj bōk. Gospel John 7:38, 39 ej kōnono āinwōt in, ej ba āinwōt an jeje koba, unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak eō. Jisōs ear kōnono kōn Jetōb eo an Anij. Ej ba enaaj leḷọk ñan ro rej tōmak e. Ilo iien in ejjañin ṃōj letok Jetōb Kwōjarjar kōnke Jisōs ejjañin jerkakpeje ilo aiboojoj. Unin dān enaaj tọọr jān būruon kajjojo eo tōmak eo ilo Jisōs Kraist. Ebajeet? Kōnke ewōr juon kōjeraaṃṃan ej pād ijin, eḷaññe tōmak eo ilo kōj, enaaj tōmak ilo jilu ilo juon. Anij Nejin, Anij Jetōb Kwōjarjar. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Leta G iuṃwin nōṃba 2, ej ba kōṃakūt aolep men otemjej, jerọwiwi im jaje jeorḷọk bōd. Jejekḷọk aolep men ko rej lukwōj kōj ilo mour in. Kōrḷọk bwe jen free, Kōjro bwe jen peḷḷọk im open ñan Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj ilo kajjojo iien otemjej. Amen. Jab kōtḷọk bwe laḷ in en lukwōj kōj im jej lokjak kōn ta ko jej lokjak kaki ilo mour. Ak kōṃṃan bwe en wōr juon freedom ilo arro kōṃṃane jerbal in an Anij. Kōṃṃan bwe en wōr juon anjọ ilo ad kōṃṃane jerbal in an Anij. Amen. Kōṃakūt aolep men otemjej. Jerọwiwi im jaje jeorḷọk bōd. Jejekḷọk aolep men ko rej lukwōj kōjro. Bukḷọk aolepen ta ko rej lukwōj kōjro ilo mour in. Leta D iuṃwin nōṃba 3. Kajjitōk bwe Anij en jeorḷọk ad bōd im bwe en kobrak kōj kōn Jetōb Kwōjarjar. Mour wānōk im tiljek im ṃool. Kōttāik būruod im niknik ilo jar im kaṃṃoolol eḷaptata. Eñin ej men eo jej mour ekkar ñan an Anij naaj kile kōjro, kile bōd ko ad, kile būruod ilo ad kajjitōk ippān Anij. Ej ba nōṃba 1 ilo wānōk, tiljek im ṃool nōṃba 2. Kōttāik būruod im niknik ilo jar im kaṃṃoolol eḷaptata. Amen. Aolep jibboñōn otemjej jej aikuj rujḷọk im kaṃṃoolol. Aolep men in jeraaṃṃan kein jej jeraaṃṃan kaki jej aikuj in kaṃṃoolol. Jej aikuj in kaṃṃoolol kōn mour kein ad. Amen. Jej aikuj in kōttāik būruod ñan Anij. Amen. Jej aikuj in tiljek im ṃool ñan jerbal eo an Anij. Jej aikuj in mour wānōk iṃaan mejān Anij. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Leta E, en ḷapḷọk ad, joḷọk bōd, en ḷapḷọk ad kile Anij. En ḷapḷọk ad kile Anij. Matu 5:6 ej ba, eṃōṇōṇō ro rej kwōle im maro kōn mour jiṃwe bwe renaaj mat. Amen. Ro rej ṃōṇōṇō im ro rej kwōle im maro kōn mour jiṃwe bwe renaaj mat. Anij ejāmin kōtḷọk Jetōb Kwōjarjar eo an ñan ro rej jijet bajjek, ñan ro rej bokpā bajjek. Ak ej aikuj in wōr juon lukkuun kōṇaan ilo būruod bwe jen bōke. Amen. Ñe jekōṇaan bwe jen kwōle im maro kōn Jetōb Kwōjarjar an, jej aikuj in itok iṃaan mejān Anij im kōttāik būruod im leḷọk aolepān ad ñan Anij bwe Anij en kōjerbal kōj. Amen. Ña inaaj bōjrak jidik ijin im bōktok jidik wōt testimony kōn wāween aō kar maroñ oktak im juon ri-Kristian. Ālikin aō kar oktak im juon ri-Kristian, iar maroñ in bar wanlōñḷọk ilo bar juon level im juon tikōn. Im ālikin aō kar juon tikōn, rainin ña imaroñ in jutak ijin ṃaan āinwōt juon rikaki. Im eḷap aō kaṃṃoolol rikaki rein ad. Kaṃṃoolol ro raar tōl eō ilo mour in Jetōb bwe remaroñ in kar kōṃṃane juon waanjoñak, remaroñ in kar tōl eō ilo juon tōl eo me imaroñ in lo breakthrough ilo mour ko aō. Ke ej epaak iien aṃro utaṃwe, kwōmaroñ an leḷọk letok iuṃwin jidik iien. Kwōj kōḷḷātak wōt Mājro. Jab ij etal ñan United States im kōḷḷātak. Jab, kwōj kōḷḷātak wōt Mājro. Ke ej epaaktok iien, juon allōñ ṃokta bwe en jeṃḷọk an ri-bōrọro ekkāke, eñin ej men eo ij tōmak Anij ear letok ilo būruō. Kōṃṃan bwe en eṃṃakūt ñan Inet bwe en ilọk ñan ijin im bōk kemour ie. Im ekar eṃṃan aolep men. Kōm ar itok ñan ijin ilo mainland in im pād ilo utaṃwe im ke ej dedeḷọk utaṃwe eo, ña iar aikuj in bar rọọl. Kōnke ilo būruō kab ilo kōḷmānḷọkjeṇ aō bwe in kake ñan aikuj in aō an family in, iaikuj rọọl im kōṃṃane jerbal ko aō ilo aelōñ ko. Lale ṃōk eṃṃan in an Anij ñan kōj. Lale ṃōk kūr eo an Anij ñan kōj. Ke ej eṃṃakūt ñan Ṃajeḷ, ejab etto, jejjo wōt wiik jān tōre eo, kōrā in rikaki in karijerā ej call tok, kwōj aikuj in rọọltok wōt kiiō kiiō wōt. Ewōr juon emergency ñan kōjro. Im ke ej itok im ij rọọltok, ña ij kalimjek karijerā im ajri in im Anij ear kōjeraaṃṃan koṃro kake. Im ij lo wāween eo an ilowaan babu ilo bed in. Meñe ear wōr kajjitōkin ko, ak ña iar ḷōmṇak bwe Taktō ro remaroñ in kar kōṃṃan resolve. Remaroñ in kar resolve problem eo im kōmro ej face. Ak ekar ejjeḷọk ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō. Ejjeḷọk ilo erreiṃaanḷọk eo aō. Ejjeḷọk ilo men otemjej ilo ña ke ewōr juon Anij in Anij in kemour. Amen. Im ilo iien eo im ej itok condition eo āliktata im epen ñan kōmro, ear itok rikaki in jemamro im jar ioon ajri in. Ilo tōre in ej pād ilo ICU. Eobrak aolepen ānbwinnin kōn tube. Ejjeḷọk kar kajjitdikdik, ejjeḷọk kar tōmak ke enaaj bōk kemour. Kiin kiin wōt ālikin an rikaki in jar ioon, aolep men raar tūṃ im kōṃakūt ñan wōt. Bōtaab ear wōr wōt kajjitōkin ilo būruō. Ear kajjitōkini wōt. Im ij tōmak Anij ear lo būruō. Ej ba bōlen iaikuj kōṃṃane juon men eḷapḷọk ñan eok bwe kwōn jeḷā. Ear kōjeraaṃṃan kōmro im ear bōke. Ilo minit im jekōn eo ña ij receive call eo, aolepen kōḷmānḷọkjeṇ im būruō ear oktak. Im iar kajjitōk im ba ñe kwe Anij, kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon family. Ñe kūr eo in, kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon family. Kōṃṃan bwe kōmro en juon ri jerbal ñan eok. Ejjab etto, kōmro ar ekkapit ñan tikōn. Ejjab etto, kōmro ar bar wanlōñḷọk im ekkapit ñan rikaki. Im rainin, ña ij juon minister, ej juon kōrā in rikaki. Ejjab kōn kōmro. Ejjab kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Ejjab kōn kajoor eo ilo kōmro. Ak kōn plan eo an Anij. Ekkein ej jibboñ iar kōnono kōn iien an Anij. Im ejjeḷọk juon emaroñ in ikūr ta eo Anij ej karōke ñan mour ko ad. Ej ba Anij ejāmin letok Jetōb Kwōjarjar eo an ñan ro rej jijet bajjek, ro rej pād bajjek, ro rej bokpā bajjek. Ej aikuj in wōr juon kōṇaan. Ej aikuj in wōr juon būruon ṃōṇōṇō in jerbale jerbal in an Anij. Innām jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ej ba leḷọk kōj ilo tōmak bwe Jetōb Kwōjarjar epojak in kōjerbal kajjojo. Jetōb Kwōjarjar epojak in kōjerbal kajjojo. Ej kwaḷọk ilo naan kein an, enaaj kōjerbal ajri, jiroñ im likao, leddik im ḷaddik. Renaaj rukwaḷọk kōn naan eo an. Im rainin ej bōk jikin. Ebooḷ jiroñ im likao rej kwaḷọk kōn naan eo an Anij. Ñe kōjro naaj kōrọọl kōjro ñan tōre ko ṃokta, ilo kar wāween an kar kabuñ, ke iar dik im rūttoḷọk im ij lo wāween an rikaki rein itok ñan kajjojo. Iar dik im rūttoḷọk ilo outer island. Im ke ej itok rikaki rein, ejjeḷọk rikaki jidik, ejjeḷọk likao jidik kwōj lo aer itok im kwaḷọk. Rūtto wōt rej itok im kwaḷọk kōn naan kein an Anij. Ak rainin ekūrmool ta eo Baibōḷ ej ba, bwe leddik im ḷaddik renaaj kwaḷọk kōn naan eo an. Amen. Im ebōk wōt kōj bwe jen maroñ in kōpeḷḷọk būruod ñan Anij im kōṃṃan bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Im eḷaññe jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo an, jenaaj jet ro renaaj rukwaḷọk kōn gospel eo an Anij. Ro jei im jatū, ejjeḷọk iien kōttar. Ejjeḷọk iien kōttar. Anij ej kūr eok. Ñe ear kūr rikaki rein rej jijet ijin ṃaan, kūr tikōn rein im kōrā in tikōn rein im kōrā in rikaki rein, wōn kwe kab ña bwe Anij en jab kūr kōjro? Ewōr an Anij plan ñan mour ko arro. Ewōr an Anij plan ñan mour ko arro. Amen. Meñe elōñ men ko jej iiooni im reppen ilo mour kein ad, im jemaroñ in kajjitōkini, kajjitōkini im bar kajjitōkini. Ak ñe enaaj itok plan eo an Anij, im ñe enaaj itok calendar eo an Anij ñan mour eo arro, innām ejjeḷọk men in dāpij ta eo Anij ej kūr kōjro kake. Ro jei im jatū, Anij ej kōnono ñan kōjro ilo jọteen in rainin bwe ejjeḷọk bar iaḷ. Ejjeḷọk bar iaḷ. Juon wōt iaḷ in mour ñan e. Juon wōt iaḷ in mour ej jerbal ñan e. Im kōṃanṃan an kilaan ilo men otemjej, iien otemjej. Amen. Ejjeḷọk bar iaḷ. Ejjeḷọk bar jikin kone. Ejjeḷọk bar jikin kappok solution ñan problem ko ad. Ej juon wōt jikin kappok solution, ej ilo naan ko an Anij. Im āinwōt juon eo ej kwaḷọk kōn naan ko an Anij, ña ij kaṃoole 100% kōnke iar go through. Im jān naan kein an Anij, iar maroñ in rōḷọk jān ta ko iar lokjak kaki. Iar kaṃakoko ñan laḷ in. Ak ālikin aō kar likūt Jisōs bwe en pād ilo mour eo aō, jokwe ilo būruō, rainin ijeḷā ke ewōr juon Anij ej mour rainin im ejjab mej. Anij ko laḷ in remaroñ in bar mej ilo jejjo minit im jejjo awa. Ak Anij in kōjro jerbal ñan e ejjab mej. Ej 24/7. Kōjro ej etal jeorḷọk ej itok ippārro. Kōjro ej diwōj laṃōjḷọk ej guide kōjro. Ak kwōn ba juon men, ej būroṃōj eḷaññe jej kabūroṃōje. Amen. Im ej kūr ilo jọteen in, ej kaḷḷaḷḷaḷ ilo būruōrro. Ej ba, nejū, ij kōttar. Ña ij kōttar eok. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ewōr jet elukkuun ketak ilo jọteen in rainin? Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Inaaj bar kōrọọltok iien in ñan minister in jemed. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Eṃṃan jen bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Anij emaroñ in kōjerbal aolep. Ej ṃokta jān adeañ bwe jeṃḷọk an. Ak leḷọk bar jidik iien ñan Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōj ilo jọteen in kajjitōk. Eṃṃan ke jenaaj kōjeraaṃṃan karejar an Anij ilo jọteen in. Tōmak ear jab jide bwe jen kobatok. Kōjro jab pād bwe kōjro en kōḷḷāik naan eo, ak kōjro kōṇaan kōjeraaṃṃane. Im ijo kwōj pād ie ñe kwō aikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Itok ippān ajri rein. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōjro naaj kōjeraaṃṃanḷọk karejar an Irooj. Nōbar eok. Thank you. Thank you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Ṃool. Ṃool. Thank you. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Ṃool Irooj Jisōs. Thank you, thank you. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn aolepen family kein rej jutak likin jerbal in. Ṃool kōn men in leḷọk kein ilo aer kōjeraaṃṃan rikaki in jemem ear itok. Koṃṃool kōn naan eo aṃ Irooj Jisōs. Ilo aṃ kar kōjerbale bwe en itok bar kōnono ñan kōm ilo aṃ kōnono ñan e. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo jọteen in rainin. Ṃool wōt. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Āinwōt ijeḷā ejjeḷọk men eṃṃan ilo kapijuknen. Ak itok im pād iṃaan mejān im obrak kōn kajoor. Jej aikuj jaje iien otemjej kōnke jen maroñ in kajoor. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt ilo jejjo wōt minit. Bōk aṃ peran wōnṃaantak bar joḷọk jidik iien. Hallelujah. Ilo aō naaj bar kōtḷọk ñan rikaki in jemed bwe en bar erro en likūt peier ioodwōj ilo jọteen. Wōnṃaantak. Ilo aṃ bōktok men in leḷọk eo aṃ ñan ijin, pukot juon spot ijin iṃaan. Hallelujah. Elukkuun jeje iien rot kein. Jab miss opportunity in. Ilo an music wōnṃaanḷọk wōt. Ij lewōj eok, lewōj eok. Epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Ñe kwōj kōṇaan ukeḷọk, wōnṃaantak. Ij lewōj eok, lewōj eok ñan Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Hallelujah. An jouj im iọkwe. Jouj im iọkwe. An kōjeraaṃṃan ej lutōktok. Ej lutōktok. Bar juon ippān doon. Ej Irooj. Ej Irooj. Aet, kwaḷọk bwe ej Irooj. Jisōs ej Irooj. an jouj im iọkwe. Iọkwe ej katok eō. Eṃṃan eo ej lutōk. Bar juon ippān doon, ej Irooj, kwaḷọk bwe ej Irooj ilo jota in ṃokta jān ad kōjeṃḷọke. Ebar ejjeḷọk Anij ijellọkun, aet ej Irooj. Ej Irooj ñan būruōdro. Ej Irooj ilo men otemjej. An jouj. An kōjeraaṃṃan ej lutōk. O, ej Irooj. Jesus Christ, Irooj. Kwaḷọk bwe ej Irooj. Kwaḷọk. Jesus Christ, Irooj. An jouj. An jouj im iọkwe ej katok eō. An kōjeraaṃṃan eo ej lutōk to. Ej Irooj. Jesus Christ, Irooj. Jesus Christ. An jouj im iọkwe ej katok eō. An kōjeraaṃṃan eo ej lutōk to. Aet ej Irooj. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jen lōñ ñan ṃaan. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon jeṃḷọk eṃṃan. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in, Irooj Anij, ear jab jile. Ak kwaar karōk men otemjej, plan e bwe kōmin kobatok im roñjake an karijeraṃ, Irooj Jisōs. Kōnono ñan kōm, Irooj Jisōs. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, Irooj, aolep family kein an Kings ilo Northwest Arkansas. Barāinwōt rein raar tune in ilo jota in rainin, Irooj Anij. Koṃṃool kōn minister in jemām, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan erro im family in aerro, Irooj Jisōs. Ilo aerro naaj